Dari yang awalnya ribet geser kulkas, sekarang udah nggak lagi. Ini tuh dudukan mesin cuci dan kulkas dari Perfit. Dudukan ini bisa di-adjust sesuai ukuran mesin cuci dan kulkas. Kuat menahan beban hingga 200 kg. Sudah termasuk roda yang berfungsi untuk menggeser kulkas agar lebih mudah. Bahannya juga kokoh, terbuat dari plastik polipropilen. Nah, selanjutnya pemasangan dudukan kulkas. Desain dudukannya elegan, cocok banget deh sama nuansa rumahku. Dudukan ini tuh sudah terbukti awet dan kokoh karena sudah aku pakai selama 4 tahun. Aman dari cipratan atau genangan air meskipun diletakkan di semi outdoor. Sisi sudutnya tumpul jadi aman untuk anak-anak. Selain itu, dudukan ini juga anti karat karena terbuat dari bahan plastik. Nah, karena banyak yang tanya di mana aku beli dudukannya, ini aku beli di Perfit Official Shop. Linknya ada di bioku nomor 83 ya.